Уарз дӕ райгуырӕн бӕстӕ, дӕ райгуырӕн хӕдзар. Ацы ныхӕстӕ Чеджемты Ӕхсарӕн йӕ алы чиныджы дӕр бакӕсӕн ис. Ӕркасты архайджытӕй бирӕтӕ равзӕрстой ацы ӕрмӕгыл Ӕхсары ӕмӕ Ирыстоны иннӕ поэтты ӕмдзӕвгӕтӕ. Иуӕй кӕд ирон дзырд уыдис. Бӕстӕтӕ бирӕ сты, дуне уӕрӕх, цард сӕ ӕнхъӕвзы фӕрнӕй. Фӕлӕ дӕу хуызӕн мӕ райгуырӕн зӕхх ацы стыр дунейы нӕй. Балцы уон искуы, хӕстӕг ӕви дард, амонд мӕм хурмӕ хӕссы. Ӕмӕ Ирыстон, цыма у мӕ мад, афтӕ мӕ фӕдыл кӕсы. Ниууагъта бӕрзондӕй кӕститӕ. Лӕмбунӕг зонетӕ уӕ маст, Ма кӕнтӕ адӕмӕн хевастӕ, Ма есӕ дӕ хъӕма ӕвваст. Базонӕ, ка нцӕ дин ӕзнӕгтӕ, Базонгӕй цӕвӕ сӕ ӕлваст. Ма мабал кӕнунцӕ гъӕститӕ, Уодзӕнӕ алкӕд ӕнӕмаст. Фӕццӕрӕ дӕ цард игъӕлдзӕгӕй, Адӕмӕн зӕрдирохс хӕссӕ. Нӕ уодзӕй дӕ цард ӕгудзӕгӕй. Адӕмӕн алкӕддӕр бӕззы. Дӕуӕй мин лимӕндӕр, уарзондӕр, хӕлардӕр неке ес мӕ дзиллӕ дуйнебӕл мӕнӕн. Ӕрмӕстдӕр дӕубӕл ӕй мӕ дзурд дӕр, мӕ зар дӕр, дӕу ӕнцӕ мӕ уод дӕр ма мӕ цӕститӕ мӕн. Мӕ еугур цибӕл дӕр, ме соммӕ бӕлдӕ дӕр, дӕу номӕй аразун, дӕу нифсӕй хинцун. Ци ма ес хуӕрзодӕй, хӕлайраг зӕрдӕ дӕр, дӕу фӕрци мӕ адӕм, дӕ хуӕрзти фицун. Ирон лӕджы сагъӕс мын радта Хуыцау, цӕй диссаджы лӕвар дзы райстон. Кӕм сты фыдӕлты лӕджыхъӕд, ӕгъдау, цы уыдзӕн нӕ хъысмӕт нӕ райсом? Нӕ дзыллӕйы зӕрдӕ, нӕ ирон ӕвзаг, кӕйдӕр мад нӕ иумӕ нӕ бӕтты. Нӕ фарнӕй цы ахау, ӕгъдау ӕмӕ уаг, уый агурӕм арвы кӕрӕтты. Ацы нӕртон зӕххыл нӕ фыдӕлты намыс хуры мӕсыгау лӕууы. Адӕмы цӕсгӕмттӕй цардмӕ цы рухс кӕлы, уый нӕм фыдӕлтӕй цӕуы. Зонай, мӕ Ирыстон, ӕнӕ дӕу сидзӕр дӕн, хурмӕ тавы дзӕбӕх. Цинимӕ зӕрдӕйы урс цӕссыг фезмӕлы, афтӕ зынаргъ у дӕ зӕхх. Ци адгин ӕй Фидибӕстӕ, уомӕй фулдӕр ба ӕ уарзт, ӕ уӕлдӕф, зӕнхӕ, бӕлӕстӕ, ӕгъдаубӕл си цӕрӕн раст. Нӕ Дигорӕ, уарзон уогӕй, Фидибӕстӕ махӕн ӕй, гъӕуай нин уӕд аци догӕй, агъаз ба ин Хуцауӕй. Мӕ фарсмӕ ма рбад, мӕ хур, кӕстӕр дӕ, ӕмӕ дӕ зӕрдыл иу хъуыддаг лӕууӕд: фыдӕй йӕ фырт куы нӕ цӕуа хуыздӕрмӕ, кӕнынц уӕд адӕм сомыбон фыдвӕд. Кӕстӕр куы хъусы хистӕры ныхасмӕ, уӕд бинонтӕ рӕсугъд ысты, ӕнгом. Мӕ хорз кӕстӕр, ӕрбалӕуу ма мӕ фарсмӕ, фӕрныг фидӕнмӕ иу фӕндагыл цом. Ӕрцыдтӕн та уӕм Арыхъхъы бӕрзӕндты. Ӕртӕхдзагъд рындзӕй быдыртыл фӕлгӕсын. Ӕз ацы ран мӕ сусӕг цин, мӕ фӕндтӕ сывӕллонау нӕ фӕразын ӕмбӕхсын. Сырх зӕлдаг нывӕзт, хапӕйы къуылдымтӕ, сӕ хъӕбысы мӕ рӕзгӕ бонты ахстон. Уацы зӕхх сӕ райдайӕм мӕ зынтӕн. Ӕз царды рохтӕ ацы ран ӕрцахстон. Ныр дӕр уӕ буц дӕн, Арыхъхъы бӕрзӕндты. Мӕхи уӕ сӕууӕн ӕртӕхы ныхсадтон. Цъӕхуӕлвӕсты сӕуӕхсиды сырх фӕдтыл ӕз дӕр мӕ чысыл къахвӕдтӕ ныууагътон. Дигора! Мӕ уарзон Дигора! Куыд берӕй дӕ ӕгъдау, дӕ уарзт! Дӕхуӕдӕг не гъдаубӕл радзорӕ, радзорӕ не гъдаубӕл нин раст. Куййафа нӕ зӕнхӕ ӕфхуӕрдтӕ, радтӕ дӕ цард лӕугӕй ӕма заргӕй. Е хуӕздӕр уодзӕнӕй ӕмгӕрттӕ, уӕраги сӕртӕбӕл цардӕй. Уо ездон, ӕргомдзурд, хуӕрззӕрдӕ, ма кӕнӕ хахурмӕ давгӕ. Кустити евгъуйӕд дӕ сӕрдӕ, кӕнӕ хуарз адӕми уавӕр. Мӕн фӕнды, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ зӕрдӕйӕ бауарзой ирон мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ сӕ зӕрдӕтӕ парахатӕй раргом кӕной ирон аив дзырды. Мӕнӕ нӕ уарзон поэт Чежемты Хсар куыд кодта, афтӕ. Уый та аразгӕ у махӕй не ппӕт дӕр. Райдай ныййарджытӕй, мадӕй, фыдӕй, нанатӕй, бабатӕй, скъолайы ахуыргӕнджытӕй. Дыууӕ азы размӕ уыди фыццаг конкурс, ӕмӕ уӕддӕр рабӕрӕг, ӕцӕг аив дзырды бӕрӕгбон дзы кӕй рауайы ёй, ӕмӕ ёй кӕддӕр разӕнгард кӕны фӕсивӕды ирон дзырд уарзынмӕ, ирон литературӕ ахуыр кӕнынмӕ, стӕй уӕд Ӕхсары сфӕлдыстад зонынмӕ ӕмӕ йын аргъ кӕнынмӕ. Конкурсы ма ноджы бакодтой иу ногдзинад, цӕмӕй скъоладзаутӕ сӕхӕдӕг дӕр ныффыстаиккой ӕмдзӕвгӕтӕ хеуи тыххӕй. Ӕмӕ алы скъоладзау дӕр тырндзӕнис, уӕдӕ мӕ ӕмдзӕвгӕ дӕр дзы куы уаид, стӕй ӕз дӕр куы ныффыссин, зӕгъгӕ, мӕ сӕйрагдӕр хеуи у. Цӕгат Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕг фыссӕг, публицист, прозаик Даураты Дамир уыд нӕ жюрийы тӕрхонгӕнджытӕй иу. Ӕхсарӕн куыд йӕ хуыздӕр ӕрдхорд, афтӕ йын абон дӕр бирӕ лӕггад кӕны. Афтӕ фӕзӕгъынц, адӕймаг цӕродмӕ цалынмӕ мысынц, ӕмӕ цалынмӕ Ӕхсары сфӕлдыстад нӕ Иры кӕстӕртӕ зоной, уӕдмӕ Ӕхсар дӕр цӕрдзӕнис. Иры Ӕхсары хуызӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ, мадыл, Ирыстоныл, стӕй йӕ хъӕуыл ничи ма ныффыста. Ӕхсар ирон дзырдуаты цыдӕриддӕр рӕсугъддӕр ӕмӕ фӕлмӕндӕр дзырдтӕ уыдис, уыдон Иры тыххӕй дӕр загъта, йӕ мады тыххӕй дӕр загъта. Ӕхсар стыр фыссӕг уыди. Махӕй, чи зоны, фӕстӕдӕр банкъардзыстӕм Ӕхсары ахадындзинад, чи зоны йын фӕстӕдӕр кӕндзыстӕм ноджы фылдӕр аргъ. Дамирӕн йе мдзӕвгӕтӕй иу цалдӕр бацӕттӕ кодтой ӕркасты архайджытӕ. Уыдонӕй сӕ иуы Дамир мысы йӕ хорз ӕмгары. Чегемты комы хурдзаст уӕлвӕзтӕ, урсриу бӕлӕттӕ уым стахтысты, ӕмӕ ныррухс ис нӕ Иры бӕстӕ. Уыдон ӕхсарӕн йӕ зарджытӕ сты. Ӕмӕ тӕхынц, уӕдӕй нырмӕ тӕхынц, уӕлӕуӕзты нӕ хӕхты зӕлтау зилынц, нӕ кӕстӕрты нын разӕнгард кӕнынц, нӕ кӕрӕдзийы уарзынмӕ нӕм сидынц. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты темӕйыл бирӕ аив ӕмдзӕвгӕтӕ ис ирон аивады хӕзнадоны. Аграрон университеты студент Балаты Хетӕг афтӕ аив бакаст Плиты Грисы салдаты цӕссыгтӕ, ӕмӕ залы бирӕтӕн сӕхи цӕссыгтӕ сӕ уадултыл ӕруадысты. Фӕхӕц. Фӕхӕц салдат дӕхиуыл. Уысм ма бафӕраз ӕрмӕст. Тыхсаст фыдгулы зӕххы риуыл кӕны йӕ фӕстаг улӕфт хӕст. Йӕ фӕстаг улӕфт. Фӕлӕ уыдӕн нырма йӕ хуылфы ризы тас. Зӕххыл цы хотыхтӕ ис, уыдон кӕнынц ӕртхъирӕнӕй ныхас. Хъӕр, богъ-богъ алырдыгӕй хъуысы. Маршрузы раст цыма хъӕмп у. Пырхкалгӕ гас быдыр ӕнкъуысы, зӕхх ӕмӕ арв кӕнынц ӕмбу. Фӕлӕ уый циу? Цы кодта бӕстӕ? Ӕваст хъӕр. Ахӕм хъус фӕци, цӕмӕ ӕнусты дӕргъы хӕстӕн йӕ кой дӕр никуыма уыди. Цыма хъаймӕт бынтон ӕрхӕстӕг, ӕрхӕстӕг нӕ, цыма ӕрцыд. Куы ратахт мыдыбындз мыдхӕссӕг, йӕ тӕнӕг базырты хъӕр цыд. Ӕркаст рӕсугъд зӕринтӕн хурӕй. Йӕ уӕлӕ ахӕм цин уыд фыст, ӕмӕ салдатты зӕрдӕдурӕй. Сындӕггай бӕмбӕгмӕ ӕрхызт. Кӕсы салдат. Йӕ цӕст ӕвзары. Ӕфтауы акъаци сыфтӕр. Тъӕллангӕй булӕмӕргъ ныззары. Ӕнкъуысы дидинӕг йӕ сӕр. Сӕ фале сӕппыл бурсаг хизы. Йӕ роды дзидзи йӕ хынцы. Салдат ныджджих и, бацыд дисы. Зӕххыл цы диссӕгтӕ и, цы? Цымӕ ӕцӕгой ӕви фыны? Йӕ зӕрдӕ байдыдта кӕрзын, ӕмӕ йӕ цӕстытӕн сӕ быны дыууӕ егъау сыджы фӕзынд. Йӕ зынты фатау цы лӕг ацыд, ныр уый бӕрзӕй къулӕй лӕууы, ӕмӕ салдат дыууиссӕдз аздзыд цӕхджын цӕстысыгӕй кӕуы. Фӕззӕг хуруадындзтӕй цагъта, зӕхх уыд царды цинтӕй дзаг. Лӕппу уарзон чызгӕн загъта: Ратт мын хӕдзармӕ фӕндаг. Чызг цӕмӕн зӕгъгӕ ныххудтис? Ау, нӕ йӕ зоныс цӕмӕн? Арвыл иу сызгъӕрин хур ис, ды дӕр афтӕ иу мӕнӕн. Ӕмӕ уарзӕттӕ уӕнгрогӕй диссаг, нал зыдтой фӕллад. Лӕппу райгуырд цыма ногӕй, чызгыл базыртӕ ӕрзад. Фӕлӕ амондӕн ис байсӕн. Фӕлӕ цард дӕр нӕу хӕст. Хъулгъа-иу фыдбоны райсом расидт се намондӕн хӕст. Ӕз дӕр аздӕхынмӕ кастӕн, фӕлӕ бабын уа ӕзнаг. Уый дӕ рӕсугъд зӕрдӕ байста ӕмӕ нал зоныс фӕндаг. Абон акъоппы кастӕн дӕ фыстӕг. О мӕ уарзон, мӕ ныййарӕг мад! Эх, куы зонис, фырцинӕй куыд тыхстӕн, ӕмӕ Иры зӕхх цӕстыл куыд уад. Цыма ме уӕнгтыл базыртӕ баззад, уыйау айсӕфти иу уысммӕ тох. Лӕг фыдызӕхх зӕрдӕйӕ куы уарза, уӕд йӕхи зынтӕ авӕййынц рох. Фыдӕлтӕй нын фӕрныг ӕмбисонд баззад. Уырныдта-иу йӕ рӕстдзинад мӕн дӕр. Зӕрдӕйӕ, дам, куы узӕлай, куы уарзай, уӕд хус бӕлас дӕр рафтаудзӕн сыфтӕр. Фӕзындтӕ ды сӕууон хурау мӕ сӕрмӕ, фӕлӕ мӕ цин ӕрбайсӕфти ӕваст. Дӕ иу ныхасӕй фергом и мӕ зӕрдӕ. Дӕ иунӕг дзырдӕй баталынг мӕ уарзт. Оххай, нӕ сабитӕ, оххай, нӕ кӕстӕртӕ, сайдӕй уыл рацыд хъысмӕт. Дон-дон кӕнгӕйӕ уыл рухс дуне баталынг, дон ма куыд баназӕм уӕд. О, дон уӕ фӕласа, удхор фыдызнӕгтӕ, сарат Хуыцауы фыдӕх. Мадӕй нӕма райгуырд хиахӕм хъӕддаг сырдты, зӕхх сӕ куыд урӕдта, зӕхх! Оххай, нӕ сабитӕ, оххай, нӕ кӕстӕртӕ! Цард уын цы тӕрхон хӕссы? Хурджын сӕумӕрайсом хур уыл куы аныгуылд, Иры зӕхх риссы, хъӕрзы. Оххай, нӕ сабитӕ, оххай, нӕ кӕстӕртӕ, зӕхх дӕр фӕллад у, фӕллад. Уымӕй фӕлладдӕр та махӕн нӕ Ирыстон, не намонд сабиты мад. Бӕлас куы калы дидинӕг, уӕд хур бонтӕм бӕллы, уӕд ӕм хъӕддзау дӕр не вналы, тӕригъӕд ын кӕны. Беслӕны хъӕу, зындоны арт, ирон зӕххы хъӕрзын. Мӕ зӕрдӕйы уӕззау дурӕй мӕ уӕззау хъыг хӕссын. Бирӕ нын цӕрат, нӕ буц хистӕртӕ! Уӕ фарнӕй фӕрнджын ирон хӕдзӕрттӕ! Сымахӕй цӕуынц уӕ хорз кӕстӕртӕм хъӕбатырдзинад, рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ. Ацы дунейыл адджынӕн баззад фыдӕлты уӕзӕг, райгуырӕн бӕстӕ. Терчы донӕй дӕр нӕ буц хистӕртӕ нӕ бафиддзыстӕм уӕ бирӕ хӕрзтӕ. Ацы мӕнгдзурджытӕ цас сты, цас? Паддзах нын басгуыхти афтид ныхас. Ацы мӕнгдзурджытӕ систы хӕстхъом, алцӕмӕ арӕхсынц, кӕрдзын та хом. Бакӕс-ма трибунмӕ, уӕртӕ сӕ иу сӕр та ныкъкъул кодта, фесхъӕл йӕ риу. Ихсыд дзырднӕмгуытӕ куырой ыссы. Залы чи райхъали, чи ма хуыссы. Цы нӕм кӕсыс сӕрыстырӕй бӕрзӕндты? Къостайы фӕдон нал стай, мыййаг? Ныссуйтӕ ис куырыхон лӕг йӕ фӕндты, Ирон адӕмӕй баззад дӕ хъӕстаг. Зӕгъ-ма, Аннӕ, цӕмӕй нӕ уыд дӕу аккаг, Нӕ хӕхты фидыц, адӕмы мӕсыг? Цӕлыккатӕн ӕм сӕр нӕ уыд йӕ мыггаг, Дӕ фыды раз чысыл лӕууыд уырдыг. Нӕ зыдтат, нӕ, уӕды чызджытӕ взарын, Куырм уыдтӕ, Аннӕ, дурзӕрдӕ, ӕндон, Нӕ базыдтай Къостайы хурыл барын, Нӕ аздӕхтай хуыздӕр иронмӕ ком. Ыссардӕй амӕндтӕ нӕ домын, Нӕу цард дӕр амондӕй ӕххӕст. Ӕз царды иунӕг хӕзна зонын, Хӕрззӕрдӕ адӕймаг ӕрмӕст. Хӕрззӕрдӕ, цас цины мӕ уарзти Йӕ мидӕг дзыллӕйы хӕрзтӕй. Мӕнмӕ та амонды хур касти Дӕ рӕсугъд сау дыууӕ цӕстӕй. Тӕрсын, ирон куы нал дзура иронау, Куы нал зона йӕ мадӕлон ӕвзаг. Къостайы взагыл хъуамӕ дзурын зона, Нӕ разы уӕд ӕдых уыдзӕн знаг. Нӕ ирон фарнӕн ма ссӕуӕд йӕ ахуыст. Иронау, цӕй мӕ рухс фӕндтӕ зӕгъон. Ирон хӕдзар ын райдзаст уӕд йӕ агъуыст, Бӕрӕг куыд уа, кӕй дзы цӕры ирон. Бӕтӕхъойыхъӕу, бӕрзонд фӕлгӕсӕн, Цӕргӕсты ахстон, фыдӕлты бӕстӕ. Фӕрнӕй фӕцӕрай, фӕрнӕй фӕцӕрай, Ӕгъдауӕй рӕсугъд нӕртон хъӕубӕстӕ. Нӕ хорз хъӕубӕстӕ, сӕрыстыр куы стӕм дӕ фарны лӕгтӕй, Фӕрнӕй сӕ зонат. Нӕртон Сослӕнбег, хъӕбатыр Иссӕ, Зауырбеджы фырт, уӕздан Бимболат. Цард йӕ бындуры ӕнкъуысы. Хорз хабар лӕгмӕ нӕ хъуысы. Иу бонӕй у, иннӕ бон фыддӕр. Ам нӕ зӕхх кӕм и, нӕ уидаг, уым фыдгул кӕны рӕбинаг. Не мбарӕм кӕрӕдзи уӕддӕр. О мадӕлон ӕвзаг, дӕуӕн та цы зӕгъон? Дӕу аккаг ныхӕстӕ зӕххы цъарыл нӕй. Мӕ уды быцъынӕг куы хауид мӕ хъуырӕй, уӕддӕр дӕ ӕвдадзыл нӕ акӕнин уӕй. Куыннӕ ис нӕ зӕххы ӕвзӕгтӕ та бирӕ, къуымых дӕр дзы се хсӕн иу иннӕмӕй нӕу. Мӕ мадӕлон ӕвзаг, хӕрын дыл стыр ард, ӕз се ппӕтыл иумӕ нӕ баивин дӕу. Хорз хъуыддаг иу адӕймаджы тых ӕмӕ зондӕй нӕ рӕзы. Афтӕ нӕ конкурс саразыныл зӕрдиагӕй чи бацархайдта, уыдон уыдысты нӕ республикӕйы парламенты депутат Уататы Зелим, Ахуырады министрад ӕмӕ Национ наукон библиотекӕйы кусджытӕ. Се ппӕтӕн дӕр абон мах нӕ равдысты стыр бузныг зӕгъӕм. Ӕркасты жюримӕ мадӕлон ӕвзагыл ӕмдзӕвгӕтӕ чи фыссы, уыцы сывӕллӕтты се ппӕты дӕр сбӕлвырд кодта дыккаг турмӕ. Ирон взаг. Мӕ хуры хай, дӕумӕ ӕз дзурын абон. Бамбар мын мӕ зӕрдӕбын ныхас. Уарз дӕ хъӕубӕстӕ, дӕ фидӕн, уарз дӕ мадӕлон взаг. Зон, ирӕтты хъару ис дӕ туджы, нӕртон уӕздандзинад, ӕгъдау. Макуы байсаф уыдон ды ӕнусты, ӕмбар, кӕцӕй рацӕугӕ у дӕ фарн. Уӕрӕсе. Кӕцӕйдӕр цудӕй гӕрӕхтӕ, фӕдди ӕскъот, зӕнхи резун. Устур фӕдес джиллигъӕртӕ тохи лӕбурд нифсинеун. Ниттарӕнцӕ хонхи кӕмттӕ, нитталингӕй нӕ цъӕх арф. Уӕддӕр адӕм сӕ таланттӕ арти коммӕ ӕхседарф. Нӕ Уӕрӕсе ристи буни алкӕд фестуй ӕндон кард, лӕборгутӕй мӕйтуни ку раздахта рохси цард. Мӕ нана, мӕ уарзон, мӕ хъазар, мӕ фӕлмӕн нана, ци берӕ дӕ уарзун, ку зонисӕ, ӕна. Ку рафичис дзолтӕ, ку ракӕнис борз, Фӕзӕгъис, бӕдолӕ, дурак ӕнӕ роз. Ку сбийис цъиндатӕ дӕ фӕлмӕн къохтӕй, Сӕ тафс ку фӕццӕуй дӕ зӕрди хурфӕй. Мӕ хъазар, мӕ фӕлмӕн нана, Берӕ нин фӕццӕрай, зӕгъун дин, ӕна. Дӕ берӕ хъиамӕттӕн кӕндзиан устур аргъ, Зонӕ, кӕддӕриддӕр уодзӕнӕ зинаргъ. Дыууӕ хӕзнайы. Аланты зӕхх, мӕ райгуырӕн Ирыстон, хъуытаз хъӕлӕсӕй зарын ӕз дӕуыл. Фӕнды ӕдзухдӕр демӕ мӕн цӕрын, ирон аив дзырд стъалытимӕ барын. О дунескӕнӕг Стыр Хуыцау, кӕм дӕ? Иры зӕдтӕ мӕ дауджытӕ, цы фестут? Ирыстоны уӕ рахизфарс кӕнут, фыдбылызӕй йӕ хъахъхъӕнут ӕдзухдӕр. Куыд нӕ уал хъуыса хъарӕг Ирӕй, фӕндыры загъдӕй зӕрдӕ рухс кӕна, ӕмӕ сӕрыстырӕй, тыхджынӕй ирон аив дзырд дард бӕстӕм куыд хъуыса. Сыхӕгтӕ. Ис ахӕм сыхӕгтӕ, нӕ уарзы сӕ цӕст, куыннӕ сӕ ысхонӕм рӕдыд зондыл хӕст. Фӕкӕнынц ныхӕстӕ, ӕдзухдӕр рӕсугъд, фӕлӕ дзы нӕу иуӕн ӕнӕмарг йӕ уд. Ӕмбӕхст у сӕ хъуыды, сӕ зӕрдӕйы уаг, уӕд алкӕмӕн Иры цӕстуарзон сыхаг. Мӕ нана, арын дзы мӕ мады мад Дибӕханы рухс ном. Кӕддӕр мӕ дӕ къухтыл куы хастай, ныр та дын дӕ ингӕн сӕрфын. Мӕ фӕндтӕ кӕронмӕ ӕмбӕрстай, зӕгъ-ма мын, цӕй тар у мӕ фын. Дӕ армӕйдзаг бӕркад куы нкъардтон, куыд нал судзы зӕрдӕйы рухс. Ысбонӕй, ӕхсӕвӕй куы куырдтон, цӕмӕй мыл ӕмбӕла дӕ рус. О нана, куы зонис, куыд зын у, ӕнӕ дӕу кӕрдзын дӕр хӕрын. Курын дӕ, мӕ фынты фӕзын-иу, дӕ уындӕй ӕнцон у цӕрын. Иронау дзурӕм, мах стӕм ирӕттӕ. Нӕ миддуне ирон фарнӕй ӕфсӕст. Фыдыбӕсты куы нӕ дзурӕм иронау, нӕ мадӕлон ӕвзаг уыдзӕни сӕфт. Мӕ Ирыстон, фӕсмойнаг дӕн дӕуӕй. Фыдӕлты зӕххӕй ӕрцыдыстӕм ӕппӕрст. Тӕхуды ма Кавказы хӕхты фест, цыран цӕрынц ирон адӕм фӕрнӕй. Къӕпхӕнгай куырмӕджы нӕ сӕфтмӕ фӕхилӕм. Фӕлитойты сайӕн ныхӕстӕ нӕ дин. Мах уыдон кӕдӕм зӕгъой, уырдӕм фӕсимӕм. Сӕ сайд сын ныхъхъуырӕм, нӕ уынӕм сӕ хин. Кӕдмӕ быхсӕм ирӕттӕ ацы фыдмитӕн? Нӕ дунейыл алцы бӕрц зоны кӕрон. Ӕртайыны афон у уалдзӕджы митӕн. Нӕхи къухтӕй аразгӕ фидӕны бон. О, Фатимӕ, о, мӕ мадӕ, куд рӕсугъдӕй уӕд дӕ ном, Исмӕ хастай дӕ гъар къохтӕй. Изолмӕ мӕ дӕ цӕсгон, чи дин зӕгъун, О, мӕ мадӕ, мӕ рӕсугъддӕр цардӕмбес! Дӕу аккаг дзурдтӕ е взӕгти еунӕгеми дӕр нӕййес. Ирон аив дзырды номинацийы фыццаг туры фӕсивӕдӕй йӕхи хуыздӕр чи равдыста, уыдон ӕвзӕрст ӕрцыдысты ӕркасты дыккаг къӕпхӕнмӕ. Фӕлӕ кады гӕххӕттӕ лӕвӕрд ӕрцыд се ппӕтӕн дӕр. Ирон ӕвзаг цӕмӕй ныры уавӕрты хуыздӕр рӕза, уый тыххӕй хъӕуы бирӕ фӕрӕзтӕ. Рӕзгӕ фӕлтӕры разӕнгардӕн, се сфӕлдыстадон хъарутӕ бавзарынӕн арӕзт ӕрцыд нӕ телевизион литературон-музыкалон ӕркаст «Стъалыты ӕхсӕрдзӕн». Не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, ныртӕккӕ сывӕллӕттӕ цас рӕстӕг ӕрвитынц телевизор ӕмӕ интернеты цур. Ӕмӕ махӕн нӕ хӕс у, цӕмӕй сывӕллӕтты равдыстытӕ иронау уой цымыдисдӕр ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕдӕр, куыд дзы архайой Ирыстоны курдиатджын сабитӕй фылдӕр ӕмӕ куыд разӕнгард кӕной сӕ аив, сыгъдӕг ирон ныхасӕй иннӕ сабиты дӕр.